the Lord. Dan saya melihat dalam penglihatan saya itu setelah saya keluar dari penjara, saya ada di tengah-tengah begitu banyak ribuan orang dari bermacam-macam bangsa, budaya, ras, dan saya memegang Alkitab, saya berkhotbah kepada mereka. 神向我透露一点，就是让我知道你将来会成为一个布道家，你要忍受苦难。 The Lord wanted to encourage me that one day in the future you are going to be an evangelist. You are going to preach to many people about me. Dan Tuhan itu mau menampakkan diri untuk menguatkan saya, memberikan kekuatan bahwa suatu hari nanti ketika saya keluar daripada penjara itu, saya akan menjadi penginjil dan mengabarkan Injil Kristus kepada banyak orang di berbagai macam bangsa. 过了13年以后，我第3次再被关进监牢里的 I 时 think 候， past 13 years of my life, and when I was again third time in prison and thrown into the prison in China. 13 years later, I was again arrested. 13 tahun kemudian setelah itu saya tetap lagi ditangkap dan dimasukkan lagi ke dalam penjara. 那是我对教会的意向，福音传回耶路撒冷的意向也非常清楚。圣经我在监牢里面新约圣经基本上都背了。 I had already, I was very aware of the back to Jerusalem calling. I was living towards it, and I had memorized all the books of the New Testament. Dan saya sangat sadar tentang pelayanan visi daripada Back to Jerusalem itu. Saya mulai mengenalnya, mulai mempercayainya dan berdoa begitu. 可是第3次关进监牢的时候，我对神的信实开始有怀疑。上帝啊，你呼召我，你说你是信实的，向西向南传福音，不可能了吧？我这2条腿断了。 But when I was thrown to prison third time in torture, they crushed my both legs, and I was unable to walk anymore. And I started to doubt whether this calling to go and preach the gospel west and south is truly from the Lord. Dan ketika saya dimasukkan kembali dalam penjara yang ketiga kali, mereka menyiksa saya dan mulai menghancurkan kedua kaki saya ini sehingga saya tidak bisa berjalan, sehingga saya mulai ragu-ragu akan panggilan untuk menjadi penginjil itu ke utara, ke selatan, timur dan barat. 那时我的妻子和我的同工们都抓进监牢里。 My wife also been arrested and thrown to a prison for female prisoners. All my closest co-workers, the brothers, were locked in the same special prison. Istri saya pun setelah itu ditangkap dan dimasukkan penjara yang khusus penjara wanita, dan teman-teman saya pun ditangkap di dalam penjara yang sama. 那段日子里面，我真正像耶稣的门徒，在黑夜、在风暴之中挣扎一样。 And I had the same experience as the disciples of Jesus in that boat, in the middle of storm, in the middle of the night. Dan saya mengalami pengalaman yang sama dengan murid-murid Tuhan Yesus ketika murid-murid itu ada di kapal itu, di tengah malam, di tengah kegagalan itu, di tengah-tengah badai itu. 很多人想帮助我，已经爱莫能助了。 Many people from outside, they really try to rescue me and help me, but every effort failed. Banyak sekali teman-teman di luar berusaha membantu kami, membantu saya, tetapi semua usaha yang mau dilakukan gagal. 美国总统出面了，拿到107个议员签字，交给克林顿，要江泽民放人，也放不了我们了。 The Congress of United States, 107 congressmen and President Bill Clinton, they wrote a letter and they demanded China to release us, but nothing happened in China. 170 anggota Kongres daripada Senat Amerika Serikat dan Presiden Clinton, Bill Clinton menulis surat menekan pemerintah China untuk melepaskan kami dari penjara, tetapi itu pun tidak berhasil. 有人想用100万块钱人民币把我们从监牢里面保释出来，也没有人敢借这个钱。 Some Christian businessmen from Taiwan, they flew with $1 million to that city and they said, we will pay all the fines, set these people free, but nobody dared to touch the money. Dan ada bahkan seorang bisnismen yang kaya raya datang dari Taiwan ke China membawa $1 juta, siap untuk membayar setiap dendanya supaya kami bisa keluar, tetapi tidak ada seorang pun yang berani menerima 我 uang 的 itu. 心里开始忧虑，我一定会死到监牢里面，没有人知道的。 And I lost my hope
for survival, and I started to believe this is it. I am going to die in this prison. Dan saya mulai kehilangan pengharapan di penjara itu, kehilangan harapan bahwa saya bisa hidup, dan saya mulai berpikir bahwa saya akan mati di dalam penjara itu. 我的头脑开始怀疑神。 And I started to doubt everything God has been speaking to me. Saya mulai meragukan apa yang Tuhan sudah bicarakan kepada saya. 甚至惊诧地说：“这个人已经疯掉了，头脑有问题了。” And even the policemen came to me and they said, "Oh, this preacher have lost his mind. He's gone crazy." Bahkan polisi datang kepada saya dan berkata, orang ini sudah gila, kehilangan ingatan. 一天，惊诧围绕着我说：“你的上帝帮不了你的忙啊，要判你无期徒刑，判你死刑在监牢里面。” And one day the policeman came to me and they say, "Your God has surrendered you into our hands. And if you are not going to be executed, you will be lifetime in this prison." Bahkan polisi berkata, Tuhanmu sendiri yang menyerahkan engkau ke dalam tangan kami masuk dalam penjara ini. Dan kalau engkau tidak dieksekusi mati, engkau akan seumur hidup dalam penjara ini. Your God is not able to help you. Karena Tuhanmu tidak bisa membantu engkau. 当那个惊诧都在围绕着我，看着我的上帝帮不着我的时候，突然之间，神的灵开始扭转我的心，我不要再面对惊诧，我转过来神，我不要看他，我开始大声呼唤我的上帝啊！我的仇敌为何其增多？ And when the policeman said to me, and they were mocking my God, saying he's not able to help me, I turned around and started to look to the Lord and say, "My God, my enemy says that you are not able to help me." Ketika polisi itu mulai mengecek-ngecek Tuhan saya, Tuhanmu tidak sanggup menolong kau. Saya mulai menoleh ke belakang dan saya mulai berdoa berseru kepada nama Tuhan. Tuhan, para musuh mulai mengecek bahwa engkau tidak sanggup melepaskan aku. 我说神啊，许多人前来攻击我，许多人议论我说带不到。 我得不到你的帮助，但你耶和华是我随的盾牌，是我的荣耀，又是叫我抬起头来的。 Lord, many people say that you are not able to help me. But you, Lord, you are my rock. You are my rescue. You will lift me up. Oh Tuhan, begitu banyak musuh yang berkata engkau tidak sanggup melepaskan aku. Tetapi aku berkata engkau adalah batu karangku yang teguh. Engkau adalah sumber pertolonganku, menara perlindunganku. Dan aku memuji engkau, aku percaya kepada engkau. 当我转向神称赞神的时候，经常说这个人疯了，不要管他了。 And when I started to speak to the wall and not to the authorities, they said, "Now he's totally crazy," and say, "Let him alone." Dan ketika polisi itu melihat saya berbicara kepada tembok, polisi itu berkata, oh ini sudah gila, ini ngomong sama tembok. Biarkan dia sendiri saja, biarkan tinggalkan dia. 那个夜晚，我就抓住上帝的话语发疯，来歌唱神，来称颂神，来宣告神的名。 So that night I really became crazy for the Lord. I started to sing and shout all the promises of the Bible aloud in the prison. Dan pada saat itu saya mulai menjadi gila, percaya berapi-api kepada Tuhan. Saya mulai menyanyi, berdoa, membaca setiap janji-janji dari yang Tuhan berikan kepada saya. 我等候耶和华，当壮胆，坚固我的心。 I was praying the Lord to come and encourage my heart. Oh, aku percaya dengan iman bahwa Tuhan akan menguatkan hatiku. I was expecting my Lord. Oh, aku sedang mengharapkan Tuhanku untuk bekerja. 你知道神迹开始发生了， And you know, miracles started to enroll, started to happen. Mujizat itu mulai terjadi. 像耶稣对门徒们说，像右边下王一样，开始神给我说话。 And the same happened like for the disciples. Jesus said, "Throw the net to the right-hand side," and they experienced a miracle. Same kind of miracles started to happen. Dan mujizat yang sama mulai terjadi ketika murid-murid sama seperti murid-murid melemparkan jalannya di sebelah kanan. Mereka mulai menangkap ikan yang banyak, mujizat terjadi. Dan mujizat yang terjadi yang sama mulai terjadi dalam kehidupan 那时 saya. 我听到主在告诉我，云弟兄起来走。 And the Lord came to me and He said, "Brother Yun, stand up and walk out." Dan saya mulai mendengar Tuhan berbicara, Brother Yun, berdirilah dan mulai berjalanlah.
我的心开始蹦蹦蹦蹦开始在跳。 My heart was beating hard.